Hmasabik ah caanṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. September zarhkhatnak dam le lawm tein kan phakter i atu sun zong ah hi bantukin mah thangṭhat ding ah a ra khomi zumtu nu le pa Khrihfabu nan zapi cungah lawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Cun online in a rak i tel khomi, a rak i pum khomi zumtu nan cung zongah kan i lawm. Bawipa nih nan umnak hmunkip ah thluachuah pe ko hna seh timi kan bik ah vun chim ta ka duh. Kan can lei kan lut colh ko hna lai. Praise and worship le music kha cungkai ding Bawi kan sawm hna. Baibal ka rel lai. Sam 134. Bawipa sal vialte hna ra u law, Bawipa cu thangṭhat u sih. Zan i a biakinn i rian a ṭuanmi vialte hna amah cu thangṭhat u sih. Thlacamnak in a biakinn chungah cun nan kut thler u law, Bawipa cu thangṭhat u. Van le vawlei a sertu Bawipa cu van le vawlei a sertu Bawipa nih Zion in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa sal hna a min cu thangṭhat u. Bawipa inn chung i a dirmi hna, kan Pathian hmunthiang chungah a ummi hna a min cu thangṭhat u. Bawipa cu a ṭhat caah thangṭhat u, zaangfah thiam a si caah a min cu hla in thangṭhat u. Biathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thlacam. Ah, sorry. Zate thla kan cam lai. A zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian na hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na kan dawt i tuzing ni thiang ni zongah hi vial minung nang nih lam na kan hruai na kan phakter i nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na min kan thangṭhat. Bawipa tuzing caan ah hin Bawipa na biakinn thiang ah hin Bawipa rat i nangmah thangṭhat an duh ko nain Bawipa ra kho lomi a zawfakmi siseh Bawipa chungkhar le rian herh chambaunak ra kho lomi zong tampi an um lai. Cu hna zong cu Bawipa nangmah nih karlak ah zawfakmi damnak in Bawipa nangmah nih lamhruai ṭhan hna law Bawipa cu tete cun hika rami hna zong siseh hmailei zarh hmaizarh caan hna ahcun Bawipa tlamtling tein hi nakin tam deuh zong nangmah an thangṭhat khomi kan sinak lai nangmah nih karlak ah lam kan hruai ṭhan ti zong na sinah kan hal duh. Bawipa tuzing caan hin Bawipa nangmah thangṭhatnak caan kan ot cang lai caah Bawipa hnahnawhnak lenglei hnahnawhnak um lo tiin Bawipa kan hramthawk in Bawipa kan hlasaknak in siseh thlacamnak in siseh Bawipa thawngṭha kan i Bawipa kan i chimnak siseh Bawipa nangmah nih kan hramthawk a lai van a dongh tiang nangmah nih kan umpi law tluang tein na kan telpi ko tiah na sinah Bawipa lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile can ngeitu kha mah le changchang tein hman khawh dir khawh kan rak zom cio te hna lai. Hallelujah. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. A dir khomi dir in van siangpahrang fa timi i hrawm ding kan sawm hna. Lei mithmuh ah santlai lo sihmanhseh Bawipa minghngal kan si a sunglawi tuk e. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Si le lungpar phunling ṭangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Oh. lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Sililung par phunting cangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh kan in kalmi kan si. Lei ah siseh, zomtei tong ko man si. A pawi lo, an thei thiam lo, vawlei mi nih cu kan sining hngal hna sehlaw, a kan serser ngam hnga lo. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Hallelujah, amen. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sile lungpar phunting cangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Bawipa he um ṭi a nuam. Bawipa he um ṭi a nuam. Bawipa he kal ṭi a nuam. Bawipa he ṭhut ṭi a nuam. Bawipa he ṭi a nuam. Amah he um ṭi ahcun ngaihchia vansan um ti lo. Amah he cun zeizong aa ting. Bawipa he um ṭi a nuam. Amah te lo ahcun Vawlei hi zeihmanh lo. Vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchia vansan nak i na khat. Ngaihchia vansan nak in na khat. Lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi cu a nuam. Hallelujah, amen. Jesuh lo cun vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. Ṭha lo ṭha sui le ngun, dawtmi hmun cheu hna zong hi ngaihchiatnak le lungrethei nak petu lawngte an si. Jesuh he um ṭi lawng ah nuam, Jesuh he um ṭi usih. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchia vansan nak in na khat, lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi cu a nuam. Hallelujah, amen. Bawi unau nu le pa, Jesuh he um ṭi lo cun, ngaihchiatnak vawlei chim lo, kan tum vanram hmanh ah khin, nuam le lawmhnak ting hnga lo, chung si bangin kan um hnga. Jesuh he cun he ram hmanh ah kan lawmhnak a tling ko lai. Amah te lo ahcun Vawlei hi vawlei hi. usih. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah ra kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Nong li ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a nuam. Nunnak tinung cu atu ra ding cang, khamtu Bawi nih an hngah ko. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Sualnak le ti aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cang dih. Nang le Nang le kei luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo. Dawtu Pa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawh tikah an hmuh ahcun an tuk an pek, an tlaih i thong ah an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu A sual a sual a thilrit a char. A thilrit a char. Zungzal nunnak ro a pe. Hallelujah, amen. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte a ngaithiamtu Bawipa dawtnak. Vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak Bawipa dawtnak nih Atu tiang in an hngah ko dawtmi Atu tiang in an hngah ko. Oh, sunglawi tuk. Hrimhnak zeihmanh nei lo in dawtu Bawipa cu kan An hawm, an hawm. An hawm, an hawm lai. A dawtnak bia nih na khamtu Bawi Jesuh. Bawi Jesuh. Hallelujah, amen. Dawtnak vialte sunglawi bikmi Bawipa dawtnak. Zeitik hmanh ah dong lomi Bawipa dawtnak. Dong thiam lo Bawipa dawtnak. Hallelujah, amen. Amen. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an. ca zungzal nunnak ro a pe. Hallelujah, amen. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan ca lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzing Bawipa tlang thiang ah a rak rami zumtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan secretary pa kha khual a tlawn caah keimah ka rak thawhmi a si. Mah caah cun kei hi secretary pa bantukin thawngthan zong hi ka thiam lem lai lo. Ka chimmi tu kha ṭha te rak ka ngaihpiak te u timi te kha zangfah nawl kan duh hmasa hna. ZBC Khrihfabu chungtel vialte lunglawmnak bia pakhat te vun chim ta ka duh. 2021 ah ZBC Khrihfabu nih cheuhra cheukhat nan pekmi kha bulletin te kha vun zoh cio tuah law tam lak te nan pek. Kan i lawm taktak. August a dih tiang tingkua tingsha le thong sawmruk nan pek. Atu kum hi ZBC Khrihfabu EC upa zong nih phaisa kan ni ruah leng in tam taktak phaisa kan hman, kan kut a tawi lo. Nu le pa vialte cheuhra cheukhat nan pek caah a si. Tu hi thlali a duh rih i kan i tinhmi hi ting 12 sinain ting 15 kan phan lai tiah upa nih cun kan mitthlam in kan suai. Kan suluttha zong hi Pathian nih tlin tai le tiah kan zumh. Rak i zuam chin ko u, rak pe chin ko u timi te kha vun chim ta ka duh. Cun kan hnu zarh zarhpini zanlei sang ah ngaihchiatnak thilonak kan tong Laitlang lei ah. Pi Thla Zing hringtu a pa nih Leitak khua a kan thihtak. Kan Khrihfa upa cheukhat le kan pastor te an inn ah thlacamnak kan va ngei. Cun a langlang zong in thlacam piaktu nan um. Ngaihchiami chungkhar hna nan ngaihchiatnak ZBC Khrihfabu chungtel vialte nih nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna timi te kha vun chim ta ka duh. Atu thong ka thanmi a dih hin CE le nih thongthannak an vun peh te lai. Cun a biapi taktakmi thongthannak pakhat te ka vun tuah ta lai. Zeidah si ti ahcun pum can, pumnak can hi kan thlen. EC upa nih hmaizarh zarhpini September ni 12 thawk in kan i pumnak hi suimilam 12 ah kan thawk cang lai timi kan i than hna. A lung a tling lomi nan um kho, 11 lio zong kan ti piang hna seh timi zong nan um kho. Asinain kan kal hna lai i a herh ahcun pakhat zong ah kan kir te lai, a herh ahcun 11 zong ah kan kir kan ṭum ṭhan te lai. Thlen lengmang hi a ṭha ko tiah ruah a si caah hmai zarzar pin in cun inn i 12 naa thawhmi kha inn in 11 ah na rak i thawh hau cang lai timi te kha thawngṭha kan i than hna. Cun September ni 19 zarhpini hmai zarh le zarhnorh zarhpini khi Church Council meeting pum dih ah kan nei hna lai. Zarhteni ah tuah kan duh tuk ko nain September le October thla chung kan biakinn le kan hall ni khat hmanh zarhteni a long ti lo. Mah caah cun wedding caah a dangdang caah a kan hlangtu an um i mah caah cun Pathian thluachuah si ko kan ti. Zeikhom si ah Thla ni 19 khi CBC USA nubu Sunday si lai i nubu nih caan an hman lai i mah a dih le cangka kha Church Council meeting kan pe hna lai timi te kha vun chim vun than hna kan i duh hna. Cucaah Church Council meeting kan tuah tikah sawmnak ca kha ZBC Khrihfabu chungtel chung i department vialte kha thong department vialte kha cu sawmnak ca kan i pe hna lai lo. Khrihfabu chung i Church Council chungtel tu kha upa tu kha sawmnak ca kan i pek te hna lai. Mah kha department head pawl nih khan ṭuanvo kan lak piak te u timi te kha vun than kan duh. Cun pakhat te a biapi taktakmi ka vun hrel sual lai. Hmaizarh zarhpini in Bible study kan thawk lai. Pumnak chungah nikum nikum kan thawk lio kha cu Praise and worship an sak hlan te ah kan tuah. Mah ti khan kan tuah tikah ka hin a chimtu an rak chim lio kha a rak lut pahmi kha an um tikah khan a nuam lio lo. Mah caah cun zei khom si ah tukum tu cu praise and worship hram thok thla kan cam lai. Praise and worship nih an kan hruai le a dih le cangka minute 15 chung Bible study kan dihlak in kan ngei hna lai. Pastor te nih an kan chim te lai timi te kha thongtha vun in than rih hna. Cun pakhat te siaherh bia pum dih tikah leng kan chuah tikah atu hi cu aa pummi hi kan ṭhahnem lio cang i leng chuah tikah pumnak rat lei ahcun inn hmai kan i thlahmi kha a puai theng lo nain kan rat caan kha a khat lo caah chuah caan ahcun kan chuah caan kha aa khah dih caah khan inn hmai ah motor vun mong i inn hmai i hngah kha a lut chuakmi caah kan don khan lio hna. Mah caah cun security ca zong ah an i har deuh. Cucaah zeikhawm si ah a si khawh ahcun inn hmai te ah hin tin lei cu i hngah lo tein kan motor te kha panh cio ko selaw hngah a haumi kan um sual si cun a tlai lio te ah chuak ko usih timi te kha siaherh bia kan i than rih hna. Cun Thil a philh tami nan um. Hi a herh taktakmi si. Keimah cu ka mitben hi ka philh ahcun leng chuah lo kha ka hau cang. Mah khan si ve sual ahcun a poi taktak lai. Mitben a si nan philh pakhat. Mah hi cu kan fale nan si kho men. Kan fa kan hal hna i aman a fak taktak an ti. Zei nan thei ko lai. A min zong ka chim lai lo. Rak hlam te u. Nan hlam lo ahcun Khrihfa upa nih Ongbalin kan zuh lai. Zarkhat kan i hngak hna lai. Timi te kha nihin ah hi Moli nu te chung zong rolo piin an phan zong ka thei lo kan hmu hna i an cungah kan i lawm te kan kut beng peng ta tuan hna usih. Kha kan ṭhel sualmi um le chairman sin zong kan mun than than te lai. Kan lunglawmnak tampi ka nei. Keimah zong thawngthanhnak can ṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Kan chairman pa nih thawngṭha an thanh dih hna i kei zong thawngṭha an ka van peh ve lai. Cu thawngṭha cu zeidah si ti si ahcun nan theih cio bantukin kan Khrihfabu pi nih kumkhat chung plan kan suainak ah ZBC camp tiah timlamhnak kan ngei i hi ZBC camp hi zeidah si ti si ahcun hnulei van kir ta ning law kum hram thawk te ahcun CE department in camp kan ngei. Mino department in camp kan ngei. Mah camp kha suai rak si. Sinatein nan theih cio bantukin COVID rai ruangah siseh Kawlram buainak ruangah siseh mah vialte kha Khrihfabu plan ah khan tlawmpal a kan hnorsuan deuh. Zeidah kan hnorsuan ti si ahcun mino lei in camp tuah tikah Khrihfabu nih budget suaipiak si. CE ca zongah budget suaipiak a si. Mah budget suaipiakmi kha Kawlram buainak ruangah siseh CDM tuahmi CDF tuahmi CNA ca bawmhnak timi vialte kha budget van suai revise tuah ṭhan tikah khan cun budget lei in kan harsa deuh caah khan Khrihfabu bu khat peng an si ko cu mino dang tein tuah hau lo CE dang tein tuah hau lo hmunkhat te ah i tuah ṭi ko si kan budget zong hi a save deuh lai dakaw tiah ruahnak a chuah caah khan mino camp CE camp ti si loin ZBC camp tiah timhlamhnak a ummi cu a si. Cu ZBC camp cu October thla na 13, na 14, na 15 ni thum ni in kan thawk lai. Mah ni ah khan mino vialte si hna seh kanmah CE Kum 13 in cunglei. Kum 13 cu intermediate 1 an si i kum 2008 a chuakmi cungin upa deuh paohpaoh kha na tel lai timi kha van than chih kan duh. Hi ZBC camp kong he pehtlai in ka chim cia bantuk khan budget revise a si tikah khan kan pale nih a tukum cu thong 15 hi i suai ko tuah seh an ti. Camp tuah tikah a kal dingmi hi minung kan i tuak tan tikah hin tlawm bik 150 in 200 kar cu kan si men lai tiah ruahnak a um. 200 hei ti ko sih, cu 200 ca i 15,000 camp va tuah ding khi nan ruahnak in van ruat cio law lungwah a si kho lomi si. Cu ruangah cun zeiti si zongah kan pale budget revise an tuah tikah an lungre a thei tuk. Budget khat lei khat lei zuh awk a ṭhami an zuh, remh awk a ṭhami an remh, tuaktan awk a ṭhami vialte an tuaktan i an lu a fak ko. Cu tikah mino in siseh, si in siseh, zeiti si zongah kan pale nan lungre thei hlah u. Department pahnih komh in thazaang an lak ve lai. Kan i ngaihmi hna cu Khrihfabu pi nu le pa pe kan i ngaih ko hna cu. Cu ruangah anmah sinah hin bawmhnak du kan hal lai. Kanmah department dang cio in fund kan kawl khawh tawk kan kawl lai. Kanmah cawl in kan cawl ve lai tiah kan ti hna. Cu ruangah Khrihfabu pi budget suaimi cu 15,000 lawng a si. 30,000 silole 40,000 kar hi a dih men lai tiah minung 200 caah cun ruahnak kan ngei. Cu a tlin khawhnak ding caah cun kanmah tein kan i zuam cio ve i kanmah CE nih khan kan hnulei ah khan CE funfair kan rak tuah. CE funfair kan tuah ah khan Khrihfabu nu le pa tampi nan rak chuak i bawmhnak nan rak thazaang nan rak kan pek ko na tein a tam u cu a ruang tampi ruangah nan rak chuak kho lo. Kan i miakmi hi a um lo. Minus kan piah lo lawng si. Khi azin kan seihmi le kan hmuhmi hi aa ci fangfang lawng si. Kanmah zum cun kan i zuam, kan i zuam sek ve. Sinatein kan timhmi kan phan lo. Cu tikah zeiti si zongah nu le pa sinah bawmhnak hal ko hna u si tiah ruahnak a um. Cu ruangah cun atu hi Khrihfabu chungah hin bochan bikmi Khrihfabu kip nan si lo, member a thawng leng lakah minung 100 kan in thim hna. Hi minung 100 thimmi hi mi van ṭha bik nan si. A ruang cu Khrihfabu nih bochan bikmi nan si caah. Cu ruangah cun kan in bochan tuk hna. Mah minung 100 hi kan in thim hna i mah minung 100 hi cawbawm te nanmah pumpak sinah maw nan inn ah maw rianṭuantu mino le CE i bawm in kan in pek te hna lai. Mah te hi zeiti si zongah bawmhnak kan in halmi hna a hlei in bochanmi nan si caah khan chim ko ahcun kan budget 15,000 kan dih dingmi hi 40,000 va si seh law 10,000 hi cu kanmah tein kan i zuam lai, fund kan kawl lai kan ti. Chuak seh tiah kan tummi hi cu minung 100 ah khin ka nan tuak keimah nak nan thiam deuh caah khan minung 100 nih hin 10,000 he chuak seh ti cu kan saduhthahnak a si. Cu ruangah cun cawbawm kan in pekmi vialte hna kha mah 10,000 a chuah khawhnak ding caah khan zangfahnak tein kan bawm hram ko u timi te kha bawm kan in hal hna. I CE lei in thawngthanh chap kan duhmi cu mah camp kalnak ding caah khan registration form kan tuah. Nihin hi class kip ah khan kum 13 in a cunglei paohpaoh kha pek an si. Nu le pa nih zangfahnak tein mah form kha rak phih piak u law nan fale sinah khan rak pe ṭhan te u. Macun class ah an siasia mah te sinah khan an pek ṭhan te lai timi te kha thawngthanh chih kan duh. E kan chairman pa thanh bantuk kan thawngṭha lawng te si. Nihin minung 100 thimmi zong kha bochan khunmi nan caah cun thawngṭha bik si ko tiah ka ruat ve. Cu ruangah cun kan in bochan ko hna, zangfah kan in hal ko hna, kan dirhkamh hram ko u timi te kha van thanh chih ka duh. I mah aa tel lomi zong kha kan i tel lo ti ruah hin lo tein siantawk tein mah le siantawk te siaherhnak te he bawmhnak kha cu cohlan peng si ko timi te kha donghnak ah chim ka duhmi si ka lawm. Ruah ziak thiam ko law zangfah tein nihin hi sawmnak kha tuah kan duh i kan chimh cang ko hna nain an philh sual ma si maw thei hlah. Cucaah cun caan kha ka van i cuhnak si timi kha hmaisa chim ta ka duh. Ruahlopi bantuk a si tiah khan theihhngalhnak te tlawmpal te vun tuah ta ko usih law. Hika dirmi hna hi a sam sau deuhmi cu nan theih ko lai nan fa Sunday school i rian ṭuan liomi kha si ko i ani sam a toi diami hi zeilo si MC MCBC church member a si Michigan Chin Baptist Church member a si. Annih hi anih hi a min hi Obed Chen ti si. Obed nih hin zeitik hrawng in dah a hnakruh kha kawl ai tim i a rak kawl le nih a luan cia caan ah khan mah nan fanu te hi ka hnakruh si ko ee tiah a ti a kan ti i ka lak cang lai tiah a kan ti. Mah caah khan kan i ceih kan i ceih le a nan hnakruh a si si ko cun na lak cang ko lai ta tiah kan ti tu hi biakhiahnak kan nei cang. Le keimah hi atu nan fanu i a pa a u khak si nangmah nih cun hmang te ko tiah ka ti ca keimah ka dirnak si timi kha chim ta ka duh i atu i damte kan um si sia cun kam hmai zarh zarte ni thla ni hlei khat khi kutsih le thanak kha tuah ding ca ni kan khiah cang i kanmah chung lei i bia kan khiah vialte cu tlamtling cang. Natein tu hi kutsih le thanak kha pastor Khrihfa upa nu bu member vialte nan kut ah um cang caah khan som kan duh ṭhan hna kha si. Damte kan um sia cun September ni 11 zarte ni khi nan chungkhat cio i chan nan ngeihmi nan chan sunglawi chung ah khan rak kan tenh u law mah ni khi cu thluachuah kan hal piak hram u timi zong kha som kan in duh hna. Vawlei cung si bantuk lakar ah donkhan tu thil hna um sual na ha lo zong thlacam rak kan bawm u timi kha a donghnak ka chim ka duh lunglawm tampi ka ngei. Kan zapi dir kho vialte dir hna usih law lungtho thinlung tein Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. A kalpitu hi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tang keimah caah thi. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha rak kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa ṭihzahnak he kan dihlak kan dir hna lai i ka ngei ka ngei vialte pe hmanh ning law ti hla kan sa hna lai. Thla kan cam hna lai. Nihin ni cio dawh zong dam tein na kan pakter hlei ah nangmah thangṭhat khawhnak can zong na kan pe ṭhan caah Bawipa kan i lawm in min kan thangṭhat. Nihin ni biakinn thiang ah kan rak ra tikah cheuhra cheukhat in siseh, kupu thawhlawm in siseh, mission in siseh, building in siseh, New Life Ministry caah siseh, CDM caah siseh Bawipa na ke hram ah kan rak put. Hi chaw hi Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak law, mi tampi ngeimi le kut tampi ngeimi ah rak kan serpiak law, Bawipa na ram kaunak caah Bawipa thlua rak kan chuahpiak ko. Petu vialte nunnak Bawipa nangmah nih rak huppheng law, an tuahṭuannak an kawlhawlnak ah thluachuah za he Bawipa nangmah nih lam rak hruai ko hna. Hmailei zongah hi nakin a pe chinchin khotu fanu fapa kan si khawhnak lai thlua rak kan chuah ko. Khamtu Jesuh min kan hal ka Pa Pathian. Amen. Lamthar sertu Bawi na si. Zei ko hen ka si Bawipa, nan hna ka Bawipa. ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Muinak chung ka um caan ah ceunak in a ka hruaitu ram chung i ka tlau caan ah thinfual in a ka cawltu ka sualnak le rul loin zaangfahnak le dawtnak in na khat ka sualnak tam ko hmanhseh aa thleng bal lomi dawtnak Bawipa kei ca na ṭha na ṭha hringhran bia le hla nih a tlen kho lo van arfi nakin a sang rilipi nak a thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Bawipa kei ca na ṭha na ṭha hringhran bia le hla nih a tlen kho lo. Van arfi nakin a sang, rilipi nak a thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lai. Atu caan i kan inmi temhinnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak ah ka rel lo. Pathian nih a fale a phuan hna lai cu sermi thil vialte nih ngan ngan ngai in an hngah ko. Sermi thil vialte cu anmah duh caah si loin Pathian nih si u a ti hna thawngin santlailo pakpalawng ah an cang dih. Asinain ruahchannak cu a um zungzal ve ko. Cu ruahchannak cu zeidah a si tiah nikhatkhat cu sermi thil vialte hi ṭhutnak sal sinak khan luatter an si lai i Pathian fale hna luatnak a sunglawimi kha an i hrawm te lai. Atu caan tiangah hin cun sermi thil vialte cu nau nganfah bantukin an hrum an ai. Cuti an hrum an aimi cu sermi thil lawng an si lo. Thlarau cu Pathian laksawng masar tuah ah a hmuhmi khamhnak zong hi Pathian nih a fa ah a ser i kan pum hi a ning tiin luatter ding kan hngalh lio ah hin kan hrum kan ai ve ko. Zeicahtiah ruahchannak in pei khamh kan si cu. Sihmanhsehlaw kan i ruahchanmi cu kan mit in kan hmuh ahcun cucu ruahchannak taktak cu a si hnga lo. Mit in hmuh komi cu aho nih dah an i ruahchan bal? Sihmanhsehlaw kan mit in kan hmuh lomi kan i ruahchanmi Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a der ngaingaimi kan si caah Thlarau. kanmah bawmh awkah khan a ra. Zeiti in dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram ainak in Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Thlarau nih cun Pathian cu a mi hna aiawh le amah Pathian duhning khan a nawl caah minung lungchung a hungtu Pathian nih cun Thlarau ruahnak cu zeidah a si ti kha a hngalh. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih a tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a chim ciami hna cu a Fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a Fapa cu an upa bik a si nakhnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan remternak cu amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna. Hi vialte hi kan lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah an kan doh khawh lai? A Fapa hrimhrim hmanh kha a zumh ṭung lo, kan dihlak caah pei a pek kha. A Fapa kha a kan pek, thil vialte zong hi a lak in a kan pek hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual a puh khawh hnga lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei an sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo, zeicahtiah an ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cu hna man cu thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hrem in nih maw, temhnak nih maw, pamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeital nih an kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang nih nanmah ruahnak chun nitlak ta kul lengmang in kan um. Tah awk i kalpimi tuu bantukin a kan tuah, tiah a ti bantuk khan a si. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chungin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo i kaa fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i a ummi vanmi si hna seh, uktu le ṭhawnnak bik si hna seh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih siseh, a kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. Pathian nih kan zapi te cu thluachuah kan pe ṭhan ko seh ka lo. Kan zapi tein thlacam hna usih. Bawipa, na kan zaangfah in hnakar na kan ten i damnak ṭhawnnak na kan pek caan ṭha na kan pek i tuchun tuzan lei caan zong ah hin Bawipa kan sualnak rel cawk lo le kan palhnak rel cawk lo he nangmah thangṭhatnak ah kan ra i caan kan hmang. Thiang Thlarau na kan umpi, lam na kan hruai zungzal, kan sualnak hi na kan ngaihthiam zungzal caah Bawipa kan i lawm tuk. Na min thangṭhat si ko seh. Atu kan rat tik zongah Bawipa kan sining cio na kan cohlan i kan sining cio te hi na kan theih dih thlawn na kan chuah i Bawipa kan in thangṭhat tik zongah hin Bawipa kanmah le sining cio tein thlaw na chuah lai kan in thangṭhatnak caan hi Bawipa sullam na ngeihter lai ti hi kan zumh ca zongah Bawipa kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat fawn. Bawipa kan Khrihfabu hi na kan dawt, nangmah ta si, aho kan ta hmanh si lo. Bawipa nangmah nih na dirhmi si i nangmah nih na kan funtommi hmunkhat te ah Bawipa na rian ṭuanṭi dingin Bawipa na kan sersiammi kan si i nihin ni caan tiang thluachuahtu Bawipa nangmah na si i a kan zohkhenhtu nangmah na si. Bawipa hmailei zongah nangmah nih kan umpi rih ko. Bawipa a dih dongh tiang nangmah ta kan si zungzal i nangmah lamhruainak tang le khuakhannak tangah kan um zungzal. Hmailei zongah Bawipa minung kan si caah Bawipa pastor kan si ah Khrihfa upa kan si ah hruaitu dang vialte kan si ah palhnak le tlamtlin lonak he khatmi lawng te kan si. Bawipa pakhat le pakhat i theithiam in le Bawipa nangmah hmai zoh bu tin na rian hi kan ṭuan i kan kalpi khawh ciahmah nakhnga Bawipa kan zaangfah law kan bawm ko tiah Bawipa kan in nawl. Bawipa kum khat chung kan ṭuan dingmi ah Bawipa tampi cu kan tuah cangmi zong ummi tampi cu kan tuah rih lomi zong um minung nih kan khan khawh lomi pin lei ah Bawipa thil a cangmi zong tampi um i Bawipa kan khanmi zongah Bawipa a rem lo na timi cu a tlamtling lomi zong a um ko. Nangmah nih lam kan hruai rih, kan umpi rih. Bawipa a tangmi kan program te zong a ṭha bikin kan ṭuan chuah khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko tiah zaangfah kan in hal. Mino si hna seh, Sunday school si hna seh, department dang vialte hna zong Bawipa nangmah nih thluachuah hna law, umpi hna law, dawtnak remnak he an ṭuan chuah khawh nakhnga nang nih lam hruai ko hna. A hlei in Bawipa mino le Sunday school fonh in camp an tuah dingmi zong Bawipa nangmah nih lam hruai hna law. Atu ah Bawipa Khrihfabu nu le pa bochan in Bawipa camp tuah ne timi zong nangmah nih tlamtlinter law. Bawipa a ngaingai ti ahcun na cheuhra cheukhat kan pekmi chung in hman awk kan ngeih lo hrimhrim ca zong ah khin a si theng lo sihmanhsehlaw hi bantuk na rian kan ṭuan ni kan fale caah thazaang kan chuah tikah nu le pa nih Bawipa cheuhra cheukhat liang in kan thlan hripi pawt in Bawipa kan hmuhmi tangka hi siang ngai in kan pek tikah nangmah nih thlaw na chuah khun i kan fale taksa thinlung thlarau in an ṭhanchonak ca zongah sullam na ngeihter khun zia kha Bawipa nangmah nih hngalhter na kan duhmi a si ca zong hin Bawipa kan i lawm tuk i pek duhnak lungthin zong kan ngei i kan pek tik zongah lunglawm tiin hi ruangah hin kan ṭum chuk lai lo, hi ruang zong hin kan sifak lai la lo, kan fale cah Pathian nih thlaw a chuahnak a si chin lai i lam innka kaupi kan fale caah onnak a si timi lungput he Bawipa an hmuh thiam in pek chanh khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thlawr kan chuah law Thiang Thlarau in fim kan chim ko. A dang vialte hna zong nih Bawipa cabawm phawt lomi vialte hna zong nih Bawipa mah lungtho tein kan pekchanh khawh cio nakhnga nang nih Bawipa kan umpi lo, kan thinlung chung rian ṭuan ko tiah zaangfah kan in hal. Bawipa building zong kan sak cuahmah, Sunday school cawnnak ah kan ti. Bawipa tukum chungah lim ding in minung nih cun khua kan khang. Bawipa thlawn kan chuah lai i rauh hlan ah kan lim lai ti zong kan zumh. Satu khuakhang laireltu nangmah nih thlua chuah kho hna. New Life Ministry zong Bawipa nangmah nih thlawn a chuah i a kal ciahmah caah Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah nih Bawipa thlaw kan chuah law Thiang Thlarau in lam kan hruai zungzal ko. Bawipa kan member chung in state dangdang ah ummi arzuahmi hna sushi tuahmi hna le dangdang ruangah siangkai ruangah Bawipa ummi hna kan member hna zong nangmah nih zaangfah ko hna, thluachuah ko hna. Zarhpini caan ah pum kholomi tampi an um, biakinn a ngaimi tampi an um, an fale zong Sunday school kai kho ti lomi tampi an um. Nangmah nin philh lo i nangmah nin hngalh zungzal i Khuazeika hmun paoh hi biakinn a si tiin nangmah kha an umnak hmun paoh nih in thangṭhat khawh zungzal nakhnga nang nih Thiang Thlarau in lamhruai hna law thluachuahnak pe ko hna tiah zaangfah kan in hal. Kan Khrihfabu chung zongah Bawipa dam lomi zeimawzat an um. Bawipa cheukhat cu damnak na pek hna cheukhat cu Bawipa an dam cuahmah. Bawipa dam rih lomi hna zong Bawipa nang nih zaangfah hna law damnak pe hram ko hna tiah zaangfah kan in hal. Kan Kawlrampi zong Bawipa uknak ruangah siseh zawtnak ruangah siseh har ngai in sal ral ruang zongah Bawipa an temtuar lio caan a si. Nangmah nih Bawipa khua ṭha cu na khan cuahmah ko i a rauh hlan ah khin ni ceu dawh tlang te lai ti hi Bawipa kan i ruahchan ko. Kan zaangfah ko Bawipa thlennak taktak kan pe ko tiah zaangfah kan in hal. Tuchun caan kan theih dingmi na thawngṭha zong Bawipa a ngaitu vialte kan caah Bawipa nangmah dawtnak sunpar lianngannak kan theihtertu si khawh nakhnga chimtu ding na salpa hmurka lei dang nang nih hmang hram ko tin kan nunnak nu ka dap in na fai suk hrim in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Khrihfa hna. ka nawn hi chawn u a timi ke lungput taktak a ngei khomi Khrihfa si kan herh. Uni te ma ka naw hi ka naw zi chawn u. Kannih zong nih keimah nawl kha i cawn ve u a ti. Bawi Khrih lungput cu i cawn ve cio usih Khrihfa hna, Khrihfa hna. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Khua ah dawh taktak a kan rempiaktu kan fale nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih in hmang chinchin ko hna seh. Pangpar dawh taktak a kan ṭampiaktu kan nu le zong nan cungah kan i lawm. Professional kan in ngeih hna i Bawipa nih fimnak thluak an pek hna i zeitindah ka tuah ahhin a ṭhat lai aa dawh lai timi hi Bawipa nih fimnak an pekmi hna a si. Nan cungah kan i lawm. Tuchun caan ah hi bantukin a tlang thiang ah hla thiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in thlarau tirawl hlam ding in a tlang thiang ah chuak khomi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A hlei in Mawli pa te chung kan i hlam hna, kan i lawm. Ruahlopi in nan chungkhar dihlak in kan i hmu hna i nanmah le kha nan vei spring break nan si ve rua, fall break nan si cang rua. Maka si Bawipa nih thluachuan pek hna. Nan i manh caan te ah zarh hnih chung caan nan ngeihmi te ah nan rak tenmi cungah hin kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Kan i hlam hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Bawipa nih a kan zaangfah i zarkhat hnu zarkhat thluachuah a kan pek. Kan i pumhmi zong a nuam chin lengmang, kan tam chin lengmang. Chungtel vialte nih Pathian ah nan biakmi, nan i tlaihmi Jesuh Khrih ah fek tein nan hram nan bunh i daithlang lo tein hi bantukin nan pum he, nan thinlung he, nan thazaang he Khrih caah fel tein nan dirmi cungah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim nawlh ka duh fawn. Tuchun kan dihlak in kan i ruahṭi ding kan tlangtar ṭhiamṭhiam ah kan lut hna lai. Zaangfahnak tein kan dihlak in dir ta usih law kan tlangtar Baibal ca te kha rel ṭhan ta usih law cun thlacamnak le Pathian bia chungah kan lut hna lai. Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan dihlak in rel ta usih. Pathian fa kan dawt hna ti kan hngalhnak cu hihi a si. Pathian kha dawt i a nawl zulh kha a si. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko. Cun a nawlbia cu kan caah a har tuk lo. Thla cam ta usih. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin hi vialte na fale hi Thluachuah na kan pek i kan phut ca le kan tawk caah si loin na dawtnak na velngeihnak a lianngan tuk hringhrannak in Bawipa lam na kan hruai i a thar in na ke hram rat in na bia le na hla in thazaang na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, tu chun ah hin nangmah kan in sawm ṭhan, a thar in kan in sawm ṭhan. Pumpak cio nunnak ah Bawipa nangmah nih bia chim law na biatak kan pemhter hram ko tiah kan in sawm. Hi na bia in thazaang lak dingah thlarau tirawl hrawmṭi dingah Bawipa caan na kan sersiam piakmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, a chimtu a ngaitu kan nunnak kan sining vialte na kut ah kan in pek. Na biatak kan pemhter law Bawipa kan Pathian, pakhat cio kan caah Khrihfabu le miphun caah thlarau tirawl a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Kan tlangtar hi nawl ngaih nun cu a si i nawl kan ngai hna lai. Nawl ngaih nun kan i lak cang caah cu hlan vialte cu nawl na ngaih ahcun ti khi si lengmang i Abraham nih Pathian nawl a ngaih caah thluachuah a hmu. Jakob nih kan hun ti cuticun Genesis in Biathlam tiang kha kan kan vak lengmang i nawl a ngaimi cu thluachuah an hmu, nawl a ngai lomi cu chiatsernak tang an um ti pawl kha tamlak te kan chim i kan hnu zarh hmasa in khan cun Theology chung zongah lut ti lo ding. Ka sermon chung te ah khan theology ka lut lai lo, sermon chung zongah ka lut lai lo i hrilhfiah chung zongah ka lut lai lo. Direct in kan tuah colh ding ka chim lai ka ti i a tuai khawh chung tein ka chim i mi tampi nih nan i lak cang caah ka lawm a kuai ti khan kan bia kan dongter i a kuai ti usih kan kan i ti i Khuabung holh kha kan i lak i khuabung holh bak in conclusion kan tuah. Kan dihlak in a kawi kan i ti dih cang i mah khan atu hi ka peh lai. Kan tuah dingmi tuah ding hrimhrim ka chim cang lai. Bible ca chung i theology kha lut ti lo ding i Bawipa nih herh ti sile ka lut ve te ko lai i sihmanhsehlaw inn kan ṭin bak in kan tuah colh ding hmaizarh in hika zong ah kan tuah colh ding ka peh ṭhan lai. Khrihfa nun a laimuru chungah nawlngaih nun Bawipa nih zeitindah zeitihin dah zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi zeitindah thluachuah hmu hna seh ti a kan duhmi chungah kan lut hna lai. Khamhnak chungah lut ṭhan ahhin a caan a sau i khamh ciami lawng te kan si ko i sihmanhsehlaw kannih chung i khamh kan si rih lo ti hna khi um sual si ahcun zeitik caan paoh ah home crusade tuah ding in timcia kan si. Pulpi cung in khamhnak kong kha biatak tein au ṭhan lengmang ding ah khan a caan kha a pam tuk sual lai caah khamnak kong ah biatak tein luh ṭhan a duh i khamh kaa fiang rih lo a timi hna kan um sual citcia si ahcun pastor kha zeitik caan paoh ah 24 hours in ready kan si lai ti kha amah khan pek kan duh hna. Timcia tein kan um zungzal lai ti kha chim ta ka duh. Cucaah kan tuah dingmi ka chim lai. Khrihfa nun ah hin zeitindah thluachuah kan i ṭem chih lai i Bawipa kan lawmhter lai i pumpak kan nunnak ah ṭhawnnak um lai i Khrihfabu ah community chungah ṭhawnnak in kan khat lai i thluachuahnak kan i ṭem chih lai timi chungah ka lut lai. Cu hlan ah hmaizarh hrimhrim ah kan tuah dingmi ka hun chim ta lai. Nawlngaih nun chungah kan luh cang lai caah hmaizarh in cun zaangfahnak tein kan nu kan pa bik a simi kha Pu Zo Tlung te nupa kha a hmaitlar bak ah hin an kan ṭhut piak lai. Hmaizarh in. Nihin atu zar hi cu kan dor rih hna lai lo. Hmaizarh tu cu aw Simon pa nih a hmaitlar ah kan ṭhu hna lai nan ṭhu lai kan ti cang timi te kha ka philh piak hlah u. Pu Zaw Tlung te nupa, cun Pu Ca Hmung te nupa, Pu Khua Ceu te nupa nanmah khua thum kha zaangfahnak tein a hmaitlar bak ah Khrihfa upa nih bante dawh in rak ṭhutter hau ti loin nanmah tein zaangfahnak tein philh lo tein nan ka ṭhut piak lai. Nan philh sual ahcun aw an siapa pei a philh lengmang ve cu tiah ngaihthiam cu nan si ko lai natein dawh belte cu nan hau te lai. Dawh cu nan hau te ko lai. Cucaah cu dawh hau lo tein ban tein hruai hau lo tein nanmah khua thum te kha Pu Khua Ceu tu Pu Khua Ceu te nupa kha an ṭhu ko. Cucaah an phil ti lai lo. Kan theih lo ti zong um lai lo. Pu Zotlung te nupa zong an um ko i kan ah kan theih lo mah kha kha ti kha um lai lo. Pu Ca Hmung te nupa kha zangfahnak tein um, nan ṭhutnak khan nan i ṭhial lengmang i cucaah cu kan hmu kho ti hna lo mi si e. Pu Ca Hmung te nupa kha nan kut ka thliar piak ta u nan nan i ṭhial caah kan hmu kho ti hna lo i aw khi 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 kha nan philh lai lo kha mu kha kan nan ṭhu cang lai hmaizar in cun ke a hnu ah nan i thlai ti lai lo nanmah khua thum hrimhrim kha kan Khrihfabu ah upa nan si i cun ka philhmi hna nan um sia cun zaangfahnak tein ah kannih cu vei kan min a chim lo a kan philh ti tu kha ti lei in ruah hrimhrim lo tein nanmah tein nan rak ṭhu ve lai. Anmah ṭhi si ve mi mu zeicahtiah keimah kha nanmah nih nan ka chawnh cang i philh ka hmang tuk cang i nan ka chawnh dih cang ca khan nanmah kan lo hna i ka philh lengmang mi kha si cucaah nan rak ṭhu lai hmaitlar te pakhatnak a pahnihnak kha Khrihfa upa kha khika khin ṭhut ding kha kan kan tuah cangmi si. Atu cu vei ah ṭuanvo an ngei dih cang i an hnu ah a leng ah hin pahnih pathum ti khin ṭuanvo an i phaw dih Khrihfa upa kha. Zohhmanh u hika hin kan bul kan bulletin ah khan thawhlawm reltu group 5 6 mi dongtu le security group 3 4 timi kha kan bulletin ah khan um. Group pali hi Khrihfa upa kha ṭuanvo an ngei dih. A dang group kha an ngei lo. Cucaah cu khika khi pakhat, pahnih, pathum khan ṭhu cang. A leng ah khin khi kan fale he ṭuanvo a ngeimi an um i ṭuanvo a ngei lomi vialte kha a hnu ah nan ṭhu ti lai lo. Hika nan ṭhu cang lai. Khrihfa upa kha chim ciami kan si ko na tein remind kan tuah ṭhanmi hna si. Anmah lawng si lo, an nupi le zong kha nan ṭhu ve lai. A ṭuai bak in nan ṭhu cang lai. Nihin cu nan dihlak in a ṭuai in ṭhu diu ti kan ti hna lai ka ti na tein kan zangfah hna i hmaizar cu chim hau ti lo tein a ṭuai ṭuai te nan ṭhu cang. Hika hi bantuk nan ṭhumi aa dawh taktak cu mu chim hau lo ti hi an ṭhu dih cu hika hin hika le zong khan nan ṭhu dih ko cu kha cu ve bantuk in a ṭhu lomi pawl Simon pa te pawl kha vei Simon nu ka khin ṭhu cu ṭha ve ti lo cu mu can a ngei lo ca khan thla sung nu zong ka khin i ten ve ti khan cun a si ko ti lo i kan ngaithiam ko u kan nih kha cu nan kan ngaithiam lai sanga nu te pawl kha rak ṭhu ve ti khan cu a nga ti lo cu cucaah nanmah vial nan duh poah in nan ṭhu kanmah vial nan kan ṭhutter ti kha si loin kan hmuh hna i nanmah le nan ṭuai tein nan ṭhu i nan i dawh taktak ko nan i dawh khawh ning a ṭuai in a ṭhu lomi pawl kha in dirter hna ning law ka zang nan fak deuh caah hmaizar cu nan i hlam cang lai hmaizar cu vun i ṭuai dih cang u ti kha nawl kan duh hna nawl nan ngeih le ngeih lo hmaizarh kan zoh hna lai khika khin ka ṭhu lai i caan ka ngei lo hmanh ah khin kan zoh ko hna lai nan ṭhut ning zoh nan ṭhutnak vialte khi ka bai hat dih cang ka bai hat dih dasung pa kha a ṭhutnak ai ṭhial cu a ṭhutnak ai ṭhial lengmang cucaah a ṭhutnak i ṭhial ti la seh mah tikhan a ṭhutnak ṭhial loin vei nan min hmanh aa ṭial dih cang sihmanhsehlaw nan i ṭhial pah lengmang i cucaah cun a kawl nan har tuk ṭhial lo tein nan ṭhu cang lai mah khakha nawlngeihnak practice kan tuah cang lai ti kha hmaizarh in kan tuah thluahmah cang hna lai ti kha hun chim ta ka duh. Khrihfa nun a laimaru nawl ngai u, Bible ca nih ngai u a timi kha pakhatnak zeidah kan tuah lai tiah cun Sam 34 cang khatnak nih a chimmi cu Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngawl in ka ngawl lai lo a ti. Sam caṭialtu nih Bawipa thangṭhat cu a ngawl in ka ngawl lai lo ee. Amah cu ka lawmh lai a ti. A tuahmi thil ruang ah khan amah cu ka thangṭhat lai a ti. Cucaah Sam caṭialtu nih Bawipa thangṭhat hi a ngawl in ka ngawl lai lo i ka nun chung vialte amah ka thangṭhat lai. Sam 104, 33, 34 nih ka nun chung vialte amah thangṭhatnak hla ka sak lai ti. Ka nunnak um chung vialte thangṭhatnak hla ka sak lai. A ngawl in ka ngawl ti lai lo ee ti. A tuahmi thil ruang ah amah ka thangṭhat lai a ti i unau hna na nunnak chung kha vun i tep vun zoh ṭhan hmanh na cung i Bawipa nih a tuahmi thil ruang ah zeitin na thangṭhat lo in na um khawh lai. Hallelujah! Na cung i Bawipa nih a tuahmi thil ruang ah zeidang zeidang si lo zeidang ka va tuak hlah zeidang zong khi va chim len hlah na tuah na cung i Bawipa nih a tuahmi thil ruang ah thangṭhat lo awk a ṭha hrimhrim lo thangṭhat lo a ṭha lo Bawipa nih a tuahmi thil a lian ngan tuk hringhran khuaruahhar a si pumpak cio in kan nunnak chungah Bawipa nih a sermi thil a tuahmi thil hi pa cu um rih usih nu vialte kan nu le vialte nan cung hrimhrim ah hin Bawipa nih a tuahmi thil hi a lian ngan tuk lo maw pumpak cio kha va zoh hmanh u zeidang zoh hlah zoh hlah u na fale zoh hrimhrim in aw ka pa kaa lawm tuk e ti hi ngol lo in cat lo in a chim peng ding kan si hallelujah kan fale zoh hrimhrim hin pa le nih cun kan pawi hna lo cu si ko lo mei pa nih pa nih kan pawi hna lo a pawitu cu nu kan nu le nan si Thlakua thlara cu nan poi hna. An hun chuah in kan fale an hmai kan hun hmuh bak in zeitluk in dah nan i lawm. Nan retheihnak vialte nan philh dih si lo maw? Nan thlahra chung nan lungretheihnak le nan harsatnak vialte kha nan philh dih cang i na fa hmai na hun hmuh i naa lawmhmi kha zeitik hmanh ah philh lo ding si. Kannih cu kan philh diam. Kan fale an hung chuak i fawi tuk in an lua kan kingh hna cu. Kan fale an hung ṭhang i chim an hun ngai pa lo ahcun fawi tuk in an lua king kan king mi hna ka tuak hmanh u. Na dawt caah si ko nain na mah kha kha na dawt caah na king si lo in na thin hun caah na king mi si. Fiang ko lo mei? Si ko lo maw? Na fale na king mi hna kan fak taktak in na ṭhuatmi hna kha na dawt hna caah na na benghmi hna nakin na thin a hun caah na benghmi hna na velhmi hna a tam deuh kha kei zong kaa tuak ve ka fale ka ka vuakmi hna kha ka dawt kan dawt caah a si ka ti ko natein ka thin hun tuk in ka tuahmi a tam deuh a tam deuh Ka fapa vei ah hin a liang si ko a liang ah hin fak taktak in ka thong i ka pa zian na ka thong e a ka ti ko. Cucaah kan fale hi Pathian thluachuah an si. Kan fale an hmai zoh hrimhrim hin Bawipa kaa lawm tuk ee. Ka pa kaa lawm tuk ee ti hi a ngawl in ngawl awk kan ṭha lo. Pathian thangṭhat hi kan hmurka ah hin a ṭem in kan i ṭem chih ding khi a si. Kan thinlung ah hin kan i ṭem chih ding hrimhrim khi a si. Cucaah Pathian thangṭhat hi a daithlang kho ding kan si lo. Thangṭhat nun a biapi tuk. Cucaah Jesuh Khrih nih thingmui minung pahra damter hna. Minung pahra damter hna i Minung pakua nih kan thiang cang ti an kal ko. Minung pakua nih hin ka dam cang hi ta an ti a ka damtertu ahodah si ti kha damtertu kha pan ti loin an duh poah in an vak ko. Inn an ṭin i an duhnak an kal. Sihmanhsehlaw pakhat pa belte nih oh ka thiang a ka damtertu hi Jesuh a si a ti i a damtertu Jesuh sinah a pan bak. Jesuh sin a phan hmasa. Jesuh nih oh nangmah lawng man a dam minung pakua an dam ve lo maw ti bak ve. Cu nih cun a fiantermi cu Bawipa nih hin a dammi paoh nih ka dam tiah lunglawmhnak rak chim hna seh ti hi a duhmi si. Bawipa ka dam tiah lunglawmhnak rak chim hna seh tiah a duhmi si. Cucaah Sam 113 sorry Sam 103 nih a ti kha maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah ka sualnak vialte kha a ka damter ka zawtnak vialte a ka damter Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Thlan cungin a ka khamh. Dawtnak le zaangfahnak in thluachuah a ka pek a ti. Zei ruang ah dah Bawipa na thangṭhat lai? Zei ruang ah dah Bawipa na thangṭhat lai? Number one, an khamh caah na thangṭhat lai. A fiang. Sualnak chungin an luatter i nunnak chungah an luhpi caah Bawipa kaa lawm tuk ee na ti. A hmaan bak. A vun changtu ah Bawipa ka sualnak vialte na ka ngaihthiam. A vun changtu ah Bawipa ka zawtnak vialte na ka damter. Aho nih dah chim loin um khawh lai? Kan zawtnak vialte in a kan damtertu kan hnulei ah COVID in pazeizah ko di kan zaw. Covid nih pazeizah ko di a kan ṭhuat kha. Cheukhat cu nan dam mu lawng ah kan i theih hna. Inn ah nanmah tein nan zaw nan zaw i ahohmanh nih kan i theih hna lo. Nanmah chungkhar lawng nih he tiah nan i tuar i kan i theih bak hna lo. Pakhat khat cang sual selaw nan si hnu lawng ah pei kan i theih hna lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfah i nan hun dam ah khan cun Thazang thar nan hun lak i nan dam hnu ah ka dam cang nan kan ti zeitluk in dah kan i lawm. Covid chungah pazeizah ko nih kan rak zawh kha. Atu zong hmanh ah hin tuak hmanh usih. Kan dam hi kanmah thazang a si lo ee. Si ko lo maw? Kan dam hi kanmah fimnak thazang samfa tia hmanh si lo. Bawipa thawng in a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan dam hi Bawipa thawng in a si. A dam mi vialte nih Bawipa thangṭhat lo awk a ṭha lo ee. Thangṭhat nun ngei lo awk a ṭha lo. Cucaah u le nau hna, kan rianṭuan pa in Bawipa kaa lawm tuk ee. Kan rawl chuan pa in, kan rianṭuan pa in, kan motor mawngh pa in ka pa kaa lawm tuk ee ti hlei in chim ding kan ngei maw? Thangṭhatnak kan hmurka in chuahter loin chim ding dang kan ngei maw? Cucaah hika hin Filipi cakuat nih Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah kan nawlh ṭhan rih ko lai a ti. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u a ti. Bawipa kaa lawm tuk ee. Pathian sinah hin lawmnak chim hi bang ding si lo ee. A zungzal in i lawm u, i lawm u tiah Thesalon cakuat nih a ti rih. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah i lawm ko u law a ti ṭhan. Kannih cu kan kan tlam a tlin lio lawng ah hin lawmh kan hmang i kan tlam a tlin lo tikah lawmh cu um seh vuivai kan hmang i phunzai kan hmang. Thil kan duhmi kan tuahmi thil pakhat khat tlam a hun tlin lo tikah thinhun in kan i lak i phunzai le tlok ciar in kan hmang. Tlam a tlin lo ngai i lawm, tlam a tlin lo tikah thinhun ngeichia, vuivai. Cucu zumtu nun a si maw? Kannih cu hi vawlei hi kan ram a si lo i hi vawlei hi kan khua a si lo. Kan ram, kan khua, vancung pennak kan i ruahchanmi Hihi cu kan khualtlawnnak menmen a si caah tlamtlin lonak vawlei hi vuivai piak hlah usih. Hallelujah! Tlamtlin lonak vawlei ah hin lungretheih le ngeichia le thinhun in um hlah usih. Amen. um hlah u sih. Zeicahtiah vawlei tlamtlin lonak ram a si i na, na ruahmi, naa timhmi chungkhar ah maw, pumpak ah maw tlam a tlin lo tikah Ngaihchia le lungretheih thinhun in um hlah u sih. Cucaah Paul nih Thesalon cakuat ah zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u a ti. Kan tlamtlin lo ah i lawm ding, kan tlamtlin ah i lawm ding. Zei bantuk thil kan ton hmanh ah hin vawlei thil nih hin kan nunnak hi vuivai ter hrimhrim hlah seh. Thangṭhat nun ngei hna u sih. Thangṭhat nun hi i ṭem chih hna u sih. Cucu Baibal ca nih kan zulh ding, kan tuah ding tungtlang a kan serpiakmi nawlngeihnak tangah kan luhnak hnga ding ca hin i lawmh hi Bawipa nih a kan fialmi cu a si. Kan tuah dingmi na tuah ahcun timi chungah khin kan tuah dingmi cu hihi u le nau hna fial ruangah i lawm u ca i lawm ca tiah fial ruangah i lawmh ding si loin Bawipa nih kan cungah a tuahmi thil ruangah hin amah kan thangṭhat ding cu a si. Bawipa nih a kan pekmi a thluachuah ruangah hin kanmah nunnak hrimhrim zoh ah hin kan chungkhar, kan fale, kan nupi le kan pasal le kan chungkhar zoh hrimhrim ah hin Bawipa a thangṭhat zungzal ding, thangṭhat lo kho nunnak a keng. Thangṭhat nun in kan i ṭem chih zungzal dingmi Bawipa nih a kan pekmi, a kan fialmi kan tuah ding tungtlang pakhat. A pahnihnak ah thlacamnak. Jesuh Khrih nih cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai ti. Cucaah thlacam hi Pathian sinah hal a si. Pathian he bia i ruah a si. Thlacam cu Pathian he bia i ruah a si i kan duhmi hal, kan duhmi chim a si. Bawipa, cucu ka herh, cucu a herh tiah kan duhmi a si. Ram le miphun caah thla kan cam i kan ram nih a herh caah a si. Cu ahcun ṭhenkhat nih thlacam kan i palh le kan ti pah lengmang. Thiang Thlarau pei kan hal ding si cu kan ti lengmang. A si ve ko ee. Thiang Thlarau hong ka bawm tiah Thiang Thlarau bawmnak kan hal dingmi cu tlol lo tlol awk a ṭha lomi cu a si i Thiang Thlarau bawmnak kan hal zungzal lai. Cu pin in Bawipa kan ram damter ko. Ka chungkhar damter ko. Thiang Thlarau in ka bawm la pemnak hung ka pe ko. Thazaang hung ka pe ko. Teinak hung ka pe ko. Kan hal ding si lo maw? Kan hal lai. Ka min in nan hal ahcun ka pa nih an pek hna lai ti. Kan rel lengmangmi Thessalon sorry chanrelnak pahnihnak dal sari cang hlei li ka min in kawhmi ka mi hna nih an thinlung an ṭhum i ka hmai ka an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer i ka sinah thla an cam ahcun an thlacamnak cu van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai ti. Ram damnak cu thlacamnak a si. Cucaah kan ram kan miphun a dam khawh nakhnga thlarau mi vialte nih Pathian fa vialte nih thlacam ding kan rian a si. Ṭem chihmi kan si. Hrin chihmi kan si. Thlacam daithlan awk kan ṭha hrimhrim lo. Cucaah u le nau hna, thlacamnak hi kan rawl thaw bik. Thlacamnak hi kan rian ngan bik a kan i chiah zungzal ding a si. Cucu biakinn ah rat in ka khuk bil in thlacamnak lengmang maw a si ve ko ee. A caan kan ngei lai lo caah cuticun rat lengmang ka a caan um ve lo caah khuaika paoh in thlacam khawh a si i motor mong pah in thlacam kha a ṭha taktak. Motor mong pah in thlacam kha a ṭha taktak. Kannih cu thlacam ah khin mit kan mit kan i chin lai ti khin kan i ṭem chih cang. Thlacam popo ahcun kan mit kan i chin lai ti khi kan thinlung kan ruah. Kan i ṭem chih. Mit au bu in thlacam kha thlacam ah kan rel lo. A si lo. a si lo. Mit au bu in thlacam khawh a si. Motor na mong pah in na mit i chin law zeidah kan i chuah lai? A ngah lo cu ta. Motor na mong pah in ka pa ka lawm tuk e na timi kha Bawipa nih a duhmi cu si. Rian na ṭuan pah in ni min ah chim khawh ṭung lo. Rian na ṭuan pah in ka pa kan herh ko e. Thiang Thlarau bawmhnak ka herh ko e. Hung ka bawm ko. Rian na ṭuan pah in thla na cam kha a herh tukmi si. Bawipa nih thla na cam pah in thla na cam ahcun ni mit naa chin hrimhrim lai ti cu a si lo pi. Zei ruang dah kan mit kan i chin? Kannih kan mit kan i chinnak a ruang cu pakhatnak ah kan puitling rih lo caah a si. Kan min hmuhmi nih kan thinlung kha phundang ah a kalpi tawn i kan min hmuh nih hin kan hmuhmi nih kan ruahnak kha phundang ah a kalpi tawn caah ka ruahnak le ka thinlung kha hmun dangdang ah a kal nak hnga lo ka min hmuhmi nih sualnak chungah a ka luhpi nak hnga lo ka min hmuhmi nih hin ka thinlung ka ruahnak hmun dang ah a kalpi nak hnga lo tiah kan mit kan i chin khi a si. Sihmanhsehlaw na motor mong pa in na thinlung dihlak Bawipa sinah na pek i na rianṭuan pa in na thinlung dihlak Bawipa sinah na pek i na mit lawng na au i na kalnak lam na zoh i na thinlung cu Bawipa sinah um kha Bawipa nih a duhmi cu a si. Cucaah thlacam hi ṭem chihmi kan si i nawlngaihnak ca i kan tuah ding hrimhrim na tuah ding hrimhrim zumtu hna nih kan tuah ding hrimhrim tuah lo awk a ṭha hrimhrim lomi a si kan hriamnam pakhat a ṭhawng taktakmi kan hriamnam a si i cucaah kan pum hi cu thlacamnak in thuam u sih. Kan pum hi thangṭhat nunnak in thuam u sih. A donghnak ah peknak. Khrihfa nun le peknak hi aa ṭhen kho lo. Aa ṭhen kho lo. Piantharnak chung kan hun luh hrimhrim in vancung pennak chung kan hun luh bak in hi peknak hi aa ṭem chih cawlhmi a si. Peknak um lo ahcun a rocar. Thlacamnak um lo ahcun a rocar chinchin. Thangṭhat nun a um lo ahcun a rocar chinchin. Hi pathum hin kan nunnak hi kan thuamh zungzal ding in Baibal ca nih a kan duhpimi a si. Kannih cu lenglei dawhnak in aa thuam ding kan si lo. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi vialte chungin aa dawh khawh chung kan i tuahmi kha, kan i hrukmi kha Bawipa duhmi cu a si. Zeitindah kan pawngkam ah thilthuam a chuakmi ah a zei kan ti lai a paw tharmi ti ko si mu a chuak tharmi lengmang ka dawi u si law cucu a kan duhpimi si maw? A si lo ee. Kan pum hi zei in dah kan thuamh lai? Kannih cu fen einak in thuam u si law Lai thil pawl kha zeitin dik a phunphun a min um i kha min vialte kha dawi dih u sila a tling tein dawi dih u sila zeidah san a tlai? San a tlai hlei lo. Kan miphun sinak caah kan miphun identity i kan thilthuam te kha pali nga na ngeih cun a za ko. A dihlak in zei thuai le zei thuai dik an min kha a tam tuk i kha pawl kha dawi dih usila zeidah san a tlai maw? A tlai hlei lo. Kan pum hi a phunphun in kan thuam. Peter cakuat nih nan i thuamhmi kha nan samphiar ning te hna, nan sui ngun chawva nan hlawn te pawl kha a vun timi kha rel, rel ahhin cun a fiang ngaingai. Pathian nih a kan zaangfah i kan Khrihfabu hi cu bantuk thilthuam fan einak lei in a hleihluat in ahohmanh aa tuahmi nan um lo i a hleihluat in a sam a sersiammi zong nan um lo i kaa lawmh ngaingai. Nan nge ngeimi te kha aa dawh khawh chung te nan vun tuahmi cio cungah hin lawmh a um tuk. Perfume te pawl zihmui te pawl kha hi ka le phiu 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 tikhin tikhi ka lengmang in a phunphun in kan pumpuluk in ka usi law kan pawng ah a ṭhumi hmanh khi Cureiru cu ai kami a tam tuk tiah kan pawngkam ṭhumi pawl ca hmanh ah khin thilrit kan si kho men cu. Kan zaket te pawl a nam lo nang hnga te vui khat vui ni te i ka khin a za ko. Vui kua vui hrua kan pum lo te ai ka lengmang kha san a tai hlei lo ee. Cucu lengleh thuamnak a si. Lengleh thuamnak a si. Lengleh thuamnak a si. Cucaah chunglei in i thuam u sih. Chunglei in thangṭhat nun in i thuam u sih. Thlacam nun in i thuam u sih. Peknak nun in thuam u sih. Kan Khrihfabu hi atu nai kan church chairman pa nih a thanmi hrimhrim ah khan ka lunghui tuk. Nikum thong ni le kum 20 March thla ni 15 in biakinn kan khar. Kum khat bak kan khar. Thong ni le kum 20 le kum khat March ni 15 tiang bak kan khar. Kum khat chung bak kan khar i kan thinphang ngaingai. Kan thawhlawm zeidah kan lawh hnga tiah pastor le rianṭuan ding nan thiahmi Khrihfabu thilri pawl thawhlawm herhmi vialte tawlreltu dingah zohkhentu dingah mipi nih nan thiahmi hna upa rianṭuantu pawl pastor pawl kan thin a rak phang ziar ko khat le kap in. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zumtu vial chungtel vialte nan thinlung ah rian a ṭuan i ahohmanh nan rak daithlang lo i nan kut nan rak samh cio tikah pum loin kum khat chung bak kan um ah khin kan thawhlawm kan tinhmi ting khat le thong 80 kan lawn kan kai kan khuaruahhar. Aw kan chungtel vialte Bawipa ah hin fek tein an dir ko ti kan in hmuh hna. Tukum le bang ah hin ka chim kha March ni 15 thong ni le kum 20 in March ni 15 thong ni le kum 20 le kum khat kum 20 le kum khat lei thla thum bak kan rak lonh ri. Atu kum kum 20 le kum khat hi atu thla riat thla riat chung bak kan hung kal. A thla kuanak ni ni a zarh khatnak hong si. Thla riat thla thla riat chung ah hin kan i pumh kha nan nan tuak ko lai. Kan i pumh lo caan a tampi kha pum kan on kan vun ti hmanh ah khin pum kan ong cang kan ti i social distancing kan kan hrawh hlei lo. Kan ka nih pum kan ong kan ti i chunglei in khat le kap in kan hrenh ṭhanmi a um. Sunday school junior le senior pawl lawng an kai lai kan ti a tang vialte aa pum taktak ding tampi kha a chunglei in kan i hrenh ṭhan hna. Kan ka in pum kan ong, hika i kan khar ṭhan. Cu ruangah aa pum lomi zeitluk in a kan tam. Naite lawng ah khan pei zeizong vialte kan thlah dih i social distancing vialte hrawh dih a si i kan i pumnak hi atu thla ni thla thum lawng pe hong si. Cu hmanh in cun kum dang vialte tahchun ahcun thlariat thla a dongh tiang ah hin kan thawhlawm hi tingriat a phan fangfang te a si. Atu ahcun tinghra le a cheu leng kan kai. Cu vialte cu rianṭuantu nih thawhlawm an chiah ca si lo. Chungtel vialte nih Pathian chaw a si tiah nan pemh caah nan kut nan rak sam i hihi Pathian chaw a si ti nan rak pemh ruangah a si. Cucaah hi cheuhra cheukhat hi Baibal cahlun lawngah a um pek a hau lo tiah Laitlang in cawnpiaknak a ra. Cu cawnpiaknak a hmangmi thawngṭha chimtu pahnih pathum an um. Cheuhra cheukhat pek a hau lo. Baibal cahlun ta a si, cathar ah cheuhra cheukhat pe u timi a um lo, pek a hau lo tiah cawnpiaktu an um i an hnu zultu tampi an um. Kha pawl kha pial sual cawnpiaknak hman lo a si ti chimh kan duh hna. Zeicahtiah Baibal ca nih fiang tein a chim ko. Hika hmun ah hin Pathian chaw a si ti kha. Number one ah Malakhi a ngan pahra sorry Malakhi chungah khan Malakhi a ngan pathum a hme pahra nih khan fiang tein a chim. Ka chaw nan fiar, ka chaw nan fiar. Cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah um seh a ti. Thawhlawm inn ah um seh a ti. Cheuhra cheukhat vialte hi Pathian ta a si a ti. Pathian ta a si ti. Cucaah u le nau hna, chungtel vialte nih hi chaw hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Cheuhra cheukhat hi Pathian ta a si ti a pemmi vialte nih nan kut nan rak sammi cungah Khrihfabu nih kan i lawm tuk hringhran. Hihi kan pu Abraham nih a rak thawk cangmi a si. Abraham kha ahohmanh nih cheuhra cheukhat pe tuah tiah an fial lo. Ral a tuk i ral a tuknak ram in hranchaw a hmuhmi a rak chuahpimi vialte kha Melkhizedek sinah amah tein cheuhra cheukhat a pek. Ahohmanh nih cheuhra cheukhat pe tuah, Bawipa ta a si kha tiah ahohmanh nih an fial lo. A thinlung chung tein a chuak i fial hau lo tein amah tein a pekmi si. Jakob nih ka pa inn ah na ka kirter ahcun ka ngeihmi vialte, ka hmuhmi vialte chungin cheuhra cheukhat kan pek lai a ti. Jakob nih Bawipa sinah biakamnak a ser i a pekmi a si. Bawipa nih hung ka pe ti lem lo. Sihmanhsehlaw a hun donghnak lei ahcun Leviticus lei kan hung kal tikah Exodus lei kan hung kal tikah Pathian chaw a si a ti. Pathian ta a si ti. U le nau hna, peknak ah hin chim a hau rih ko. Kan Khrihfabu chungah nihin tiang ah hin Bawipa nih a kan zaangfah. Nihin tiang ah chungtel 1730 kan si. 1730 kan si. Inn in 378 kan si. Rian a ṭuanmi thongkhat dengmang kan si. Rian a ṭuanmi hi zaruk cung kan kai. Cucaah cheuhra cheukhat a chia dingmi hi zaruk tang kan um lo. Thlakhat ah vuikhat a chiami kan um i zarh hnih ah vuikhat a chiami kan um. Kan dihlak in chia tuah u si law Treasurer pawl nih cazin an tuahmi ah zarkhat ah vuikhat kan chia lo hmanh ah kan dihlak in kan chia lo i zarkhat ah vuikhat a chiami lawng hrimhrim in zala 50 tang kan zor ding khi si lo. Kan treasurer pawl nih cazin an tuahmi ah hin zala 50 a phan sasai lo. A phan sasai lo. Kum khat chung nikum i report un zoh tikah hin kum khat ah vui hnih vui thum te lawng thawhlawm a chiami hi kan tampi. Ningcang tein fel tein a chiami hi nan tam ngaingai. Sihmanhsehlaw kum khat ah vui hnih te vui thum te a chiami zong hi kan tam ngaingai fawn. Cucaah a pemh lomi kan tam tuk rih caah hi kong hi ka hun chim chapmi si. Khrihfa nun cu peknak nun he aa ṭhen lo, aa ṭhen lo. Cucaah peknak hi thluachuah dakaw a si. Cathiang nih hmuh pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuah a tam deuh e a ti kha. Cucaah u le nau hna, Bawipa nih thazaang a ka pekmi a si tiah ui lo tein cheuhra cheukhat thawhlawm hi Bawipa ta a si ti hi philh hrimhrim hlah u sih. Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta an si. Leviticus 27 30 ah a um. Nan lo chungin a chuakmi theitlai hmasa bik lak i a ṭha bik kha Bawipa inn ah rak pu u, nan rak put lai. Exodus 34 cang 20 le cang ruknak nih a ti rih. Rawl nan hmuhmi chungin siseh, chiti le mitsurhang nan hmuhmi chungin siseh, keimah ca thawhlawm pek kha duh loin um hlah u, a ti. Ahohmanh ka hmai ah nan chuah tikah kutput ngei loin nan chuak lai lo e tiah Exodus 23 hleinganak nih a chim. Bawipa nih a kan fialmi rianṭuannak caah mi zapi nih an rak putmi cu a za leng a si cang an ti. Cucaah riahhmun chungah cun Moses nih a thanh i Biakinn saknak caah thawhlawm khawlmi ah ahohmanh nu nan si ah pa nan si ah rak tho ti hlah u. Cuticun mi nih khan thil rak put cu an ngol. An rak put ciami kha an rian dihlak limnak ding caah a za leng a si tiah Exodus 36 cang nga cang sarih nih a ti. Peknak ah zeitluk in dah an ṭhawn ti kha a langhtermi a si. Cucaah u le nau hna, peknak hi thluachuah a si i kan tuah dingmi zeitik hmanh ah kan pum he aa ṭhen kho lo dingmi kan tuah dingmi rian a si. Cucaah kan pum hi nawlngeihnak in thuam u si. Hi kan pum hi kan hmurka hi Pathian thangṭhatnak in thuam u si law, thlacamnak in thuam u si law, kan kut kan thinlung hi peknak in thuam u si law, Bawipa sunparnak langhtertu Khrihfabu damnak caah miphun ram damnak ding caah si hram u si ti hi tuchun kan i ruah khomi si selaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Tuzan lei thawngṭha hram khumi Khrihfabu nan zapi cu lawmhnak tampi kan ngei. Nihin kan zoh hna lo hohmanh nan cawl lo, a chuak zong nan chuak lo, a dir zong nan dir lo. Nan mit ṭhep lo tein thawngṭha chim nan ngai nan zoh i nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Atu zan lei kan hmanmi kan program ma bel si lai i kan hman chungmi vialte kan ca thluak in chuah ko seh. Tu Bawipa zanriah hman si lai caah khan an i timtuah kar ah khan hla fukhat in kan rak i hrawm chung hna lai. 137. Na sual thilri in na luat cang lai maw? A thi cung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Sualnak cungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi cungah a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi cungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi sungmi cungah khan. Porhlawt lungsualnak in na luat lai maw? A thi cung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Kalvari ti in thleng awk a ra tuah. Ṭhawnnak a thi cungah a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi cungah khan. in khamhnak a fiang i tipilnak ing cangmi zumtu u le nau vialte Bawipa ti le sa pawmṭi dingah kan in sawm hna. Caan kan hmannak tlawmpal tein ka vun thanh ta lai. Hi Bawipa ti le sa ca kan i hrawmmi nihin ah kan hmuhmi Bawipa zanriah kan hmanmi hi Sunday School sayate simi Siang Hmun Lian le an nu nih an i ṭhitumnak kum khat tlin camtuaknak caah Bawipa sinah lawmhnak bia an chimnak an hlutmi si ti kha kan dihlak nih theihpiak hna usih law an caah thla cam usih law thluachuah halpiak hna usih ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Hi Bawipa zanriah kan hmannak ding ah Baibal carelnak le thlacamnak ka ngei lai. Cu dih tikah cun Khrihfa hlabu 135 kha a sullam ruat bu tein kan sa hna lai. Cu dih tikah Bawipa zanriah hmanṭinak kan ngei lai. A tingco lomi zong kan check lai i a co lomi kha phawt ṭhan nan si te lai. Cuticun kan hman dih hnuah thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan saknak in kan caan kha kan donghter te ding kha a si ti kha ka vun in thanh cia hna. Pathian bia ka rel lai. Isaiah 50 le dal thum caang li in ka rel lai. Asinain zawtnak i inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Tepnak i inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma i inmi cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Na kan dawt tuk i fapa ngeihchun na kan pek. Amah lungtho tein kannih caah a nunnak a pek i a pum a khuai. A thisen cu nangmah he kan remnak ding ah a kan thletpiak i cuticun Bawipa nangmah fa ah kan cang i nangmah hawi ah kan cang. Na kan dawt tuk i kanmah nih kan huah hngami ningzahnak kha vailam cungah na kan huahpiak i kanmah khenh kan sinak ding ah na kut ah khenh in a um i na ke ah khenh in um. Kanmah tu kha hlinglu chinh ding kan si nain nangmah tu nih nai chinh i sihmanhsehlaw cucu nihin ah hin kan sual damnak ding ah a si. Na kan dawt tuk caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Nihin ni ah hin cu na kan dawtnak cu a zungzal in kan philh lo i Bawipa nih a kan dawt. Kannih cu Pathian fanu ka si, Pathian fapa ka si, amah ta ka si, a sunparnak langhtertu ding ka si, a tette ka si ti kan hngalh ṭhannak ding ah hin nangmah na kan cahtakmi na thi le sa Bawipa zanriah cu atu ah hin hmangṭi ding in kan i tim cang. Bawipa kan dihlak kan thinlung hi rak kan zoh law Bawipa misual kan si rak kan ngaithiam. Nangmah ka hram ah kan sualnak kan rak put ṭhan. Bawipa cuticun ngaihthiam kan sinak le nangmah fa kan sinak hngal ṭhan in kan ca na tuarnak le kan ca ni inmi tep-innak vialte ruat ṭhan in le na kan dawtnak a thuh zia le a san zia le Bawipa a kauh zia kha hngal ṭhan in kan pumpak cio nih kan hman tikah hin taksa dam lomi kan caah damnak a si i thinlung dam lomi kan caah damnak a si i lungretheimi hna kan caah lawmhnak a si i Satan sal in kan luatnak le nangmah caah ṭhawng chin in kar kan hlan i na tette kan si khawhnak dingah bawmtu a si khawhnak dingah thlua na kan chuahpiak kan duh caah kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Khrihfa hlabu 135 kan ṭhut bu tein kan rak sa hna lai. Mai tuah nunnak ti sung bik cu a luan lio ah tu ah a kan khamtu thi tiva cu hawhra bantuk rannak hawhra bantuk rannak hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawltu vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Kalvari tlang ah khamtu nih ngaihchiatnak kha a in. Amah thi sung a chuakmi kha hawhra bantuk rannak, hawhra bantuk rannak, hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawltu vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Kan dihlak in kan kal kho lai tiva thi luatnak ah. A thi sungmi kan zumh ahcun hawhra bang kan thiang lai. Hawhra bang kan thiang lai. Hawhra bang i khawl tuah u. A khawltu vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah a zulmi a khawmh lai. A thi chuahnak a zummi lawng vancung khua an co lai. Vancung khua an co lai. Hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawltu vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Lak a philh sual i Bawipa zanriah an ding chang le misur a ngei lomi kan um sual ahcun zaangfah tein nan kut thlir u law kan in pek ṭhan hna lai. Thlir ko sau deuh in thlir ko law. Thlir ko rih u, ka dang lei zong zaangfah tein. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rawi zan ah khan chang kha a lak i lawmhnak bia a chim hnuah a beuh i, Hihi nan caah ka khuaimi ka pum a si, keimah dawtnak philhlonak caah nan hmang tawn lai, tiah a rak ti hna. Zanriah an ei dih tikah hrai zong kha aa lak i, Hihi ka thisen in biakamnak thar fehtermi a si. Hi hrai in misurhang nan din fate keimah dawtnak philhlonak caah nan rak hman tawn lai, tiah a ti bantukin kan dihlak Bawipa Pathian nih a kan dawtnak a thuk a ngan sang a kau tukmi ruat bu tein hmunkhat tiah pumpak thlacamnak he kan hmang ṭi hna lai. Amen. Hrai zong kha ai lak i hihi ka thisen in biakamnak thar ka fehtermi si. Nan ca ka thletmi si sual ngaihthiamnak ca a si. Keimah philhlonak ca rak hmang tawn u ti bantukin Bawipa dawtnak ruat bu tein hmunkhat ah kan hmang ṭi hna lai. Dawtu kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Na kan cahtak bantukin Bawipa nangmah pum can ai ah le nangmah thisen can ai ah kut in sermi changreu le misurhang kan hmangṭi cang. Bawipa kan Pathian, hi changreu kan hmanmi hi hlumkhat te kha kan i phawtmi si i Khrih ah pumkhat kan si a langhtertu si tiah Paul nih a ti bantukin le hrai ah hrai khat te kan i hrawm i Bawipa thi le sa kan dinṭi tikah hin Khrih pum ṭeng i kan si pumkhat kan si kha nan hngal lo maw tiah rak ti bantuk khan nihin cun kan hmanmi hi nangmah nih na kan dawt tuknak le kan ca na nunnak na pek lawng si loin pumkhat kan sinak le nangmah unau kan sinak le nangmah ah nun hrawm nun a ngeimi kan sinak langhtertu an si ca zongah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Cheukhat kan caah hin kan taksa dam lomi damnak a si hrimhrim lai tiah kan zumh i kan i lawm. Cheukhat caah cun lungdaihnak, hnangamnak, lawmhnak phorhtu zong a si lai tiah kan zumh caah kan i lawm. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak tiah thisen chungah a um tiin hlaphuahtu nih an ti bantukin mi cheukhat kan ca zongah hin ṭhawnnak a si lai i Satan ral kan dohnak ah teitu kan si lai ca zongah kan i lawm. Pumpak a hmangtu kan dihlak cungah na thluachuah thar in tlung ko seh. Kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Khrihfa hlabu 270 kan sa lai. A vun dih tikah khan miharsa caah kan thawhlawm te kha kan senior nih Bawipa sinah kan ap piak lai. Kan dihlak 270 kan hun sa hna lai. Bawipa na rian ṭuannak ah hin kut tampi a herh ko. Kannih tel kan duh ve caah. lam ah kan chiah. Bawipa kan lak song tel loin a ṭuan kho lo an um. Jesuh min in kan cohlang law na duh bangin hmang ko. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin na kan zaangfah i hi vialte na fale nih hin na kan pekmi na thi le na sa pumkhat sinak langhternak le na fa sinak langhternak ah le nangmah philh lonak caah kan cai nih in tuarmi na pekchanmi na kan tlannak philh lonak caah Bawipa na thi le na sa kan hman hnu ah Bawipa kan Pathian miharsa caah tiah a thar in na kut kan kut kan samh ṭhan. Bawipa kan Pathian kan in pekmi chaw hi miharsa caah lungretheih ca ngeichiami hna ngakṭah sifak caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Na fale nih peknak nun in kan i thuam chinchin i pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuah um deuh hi kan pemh chinchin nakhnga petu pakhat cio nunnak ah na thluachuah za he lam kan hruai hram ko. Kan in pekmi chaw kan nunnak vialte hi nangmah sunparnak ca kan hman piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin cun Bawipa tlang thiang ah a kai i a thawngṭha bianung ai hrawm i Bawipa a thangṭhatmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.